Chiallaíonn an focail ceap a block of wood, a chopping block, agus tugann an focail sin a phrása tinne chip dúin a log fire. Tagann an focail cipín an focail ceap freisin, sé sin a little stick, agus tá sé le fáil d'ar nó sa phrása cipíní solis, matches, nó cipíní ithecháin, chopsticks, agus is féidir cipíní léach ar chosa tá ama panning fao mar tána chinse. Agus má d'ir tú le duine, bhain de cipín, cílín sé get ready to go.